me peame leidma klounkoletise jää alt. Toome selle välja. Oh hei, mis see on? See on päris koletis. Tere mu kallid vaatajad ja minu lemmik tellijad. Praegu oleme jäätunud Tühermaal. See on puhas jää otse mu jalgade all. Siin olemine on väga ohtlik. Vaadake, sest praegu seisame puhtal jääl. Vesi tuleb välja ja me võime iga hetk alla kukkuda. Aga me tulime ikkagi siia, sest kohalikud külaelanikud ütlesid mulle, et nad nägid maniaki, mõrvarit, meest, kes näeb välja nagu kloun ja ta jaib lapsi. Praegu oleme siin, et uurida, kas see on tõsi või vale. Kas me leiame midagi kahtlast ja hirmutavat sellelt jäätunud järvelt? Mitte väga ammu liitusin ma kaotajate klubiga. Ja hiljuti käisid nad siin kandis otsimas meest, kes nägi välja nagu kloun. Ja tegelikult võivad Aleksi sõbrad olla samuti selle koletise, selle mehe ohvrid. Siin lähedal kaob palju lapsi, nii et ma lülitan sisse oma metallidetektori ja alustame uurimist. Kui me leiame midagi, mis on seotud mõrvariga, maniakiga või mingisuguse koletisega, kes näeb välja nagu kloun? Jah, kloun. Jah, see on natuke imelik, aga ma olen kuulnud, et paljud inimesed kardavad kloune. See on nagu klounifoobia ehk hirm klounide ees. Sellepärast kasutavad paljud maniakid, mõrvarid ja tapjad seda tüüpi välimust, et inimesi hirmutada. Nagu sinu sõbrad, kes on võib-olla kadunud. Kuule, aga ma sain signaali kätte. Isiklikult ma ei usu, et kõik need Aleksi sõprade kadumised või kõik kohalike külainimeste kadumised on seotud selle koletisliku klouni või mõrvariga. Aga vaata kohta, kus mu metallidetektor signaali andis. Seal on näha katkise jäätükke ja see on natuke imelik. Ja ma näen jää all midagi punaste laikude moodi. Punased laigud. Jah, palju punaseid laike. See on natuke õudne. Ma ikka veel ei saa aru, mis see on. Sa näed midagi valget, midagi musta ja punaseid laike. Aga igatahes, see võib olla meie vihje uurimiseks. Vaatame, kas see on tõsi või vale. Lõhume jää ja vaatame, mis seal on. Jah, vesi tuleb jää seest välja ja võib-olla nüüd näeme seda selgemini. Olgu, proovime seda niimoodi murda. Olgu, nüüd on jää murtud ja me näeme, millised saladused jää all peituvad. Kuidas see kõik on seotud hullumeelse klounimõrvariga ja kas see on tõsi või vale? See verine, punane laik. Oissand, see on nagu... Oissand, kutid. Oi. See näeb välja nagu veriste laikudega käsi või midagi sellist seal. Issand. Mis toimub? Ma kardan oma sõprade pärast. Mis siis, kui see on nende käemärk? Võib-olla, ma ei tea. Las ma võtan selle asja välja. Vaata, see on sealt poolt täiesti kahjustatud. Sellel on palju punaseid veriseid laike ja hoia seda niimoodi, nagu keegi oleks üritanud põgeneda, aga ta ei teinud seda. Tere tulemast Terrisse. Terry? Mis on Terry? Terry on linn, kus minu klubi asub ja kus seda hullumeelset klouni nähti. See on kuidagi seotud selle klounmõrvariga, selle koletusliku klouniga. Ta elas Terris. Jah. Nii et me oleme õiges kohas. Issand. Ja sa tahad öelda, et see mõrvar võib kuskil lähedal olla? Öeldakse, et selle klouni hambad on väga teravad ja see osa hammustati niimoodi ära. Issand. Klounil on teravad hambad. Nagu koletisel. See kloun ei ole inimene. See on koletis. See on olend. Mind palgati siia klounimõrvari, tapja, maniaki uurimiseks.
aga sina räägid mulle koletisest. jah, see olend tapab inimesi. See on ikka veel uskumatu. Mu sõber, sa räägid muinasjutte. Ma ei tea, kas see on tõsi või vale, aga see kõlab imelikult. Nagu muinasjutt, saad aru? See on esimene vihje, et oleme õigel teel. Jah, sul on õigus. See näeb õudne välja. See näeb imelik välja. Aga igatahes me peaksime oma uurimist jätkama. Ja palun, Alex, rahune maha. Me otsime mõrvarit või koletist. Ma ikka veel ei tea. Nii et poisid, igatahes lähme edasi. Võib-olla otsime seda koletist, kellest Alex räägib. Või võib-olla oli kuskil mõrvar, mida mina isiklikult usun. Siin külmunud tühermaal on igal juhul väga ohtlik olla, sest on nii külm. Ja me saime signaali. Jah, aga lase mul lõpetada. Siin on nii külm ja praegu on temperatuur -35 kraadi. Kirjuta kommentaaridesse, milline ilm on sinu riigis ja kust sa seda videot vaatad. Anna mulle teada. jah, ma ei tunne juba enam oma sõrmi. Jah, siin on ülimalt külm. Oota, ma näen seal midagi musta. Võib-olla see ongi meie vihje. Või siis on see mingi imelik asi. Igatahes, Kirkaga saame selle välja uurida. Olgem väga ettevaatlikud, et me oma vihjet ei lõhuks, sest see võib olla tõend. Kogu aeg, kui me siin oleme, on mul tunne, et keegi jälgib meid. Mul on sama tunne. Jah. Sest me oleme väga kõhedas metsas. Sinu sõbrad on kadunud ja ka kohalikud külaelanikud on kadunud. Nad on lihtsalt kadunud. Ja nende kohta pole mingit infot. Ja ainult need asjad, mida me leiame jää alt, võivad anda meile vihje, kuidas see kõik on omavahel seotud. Siin on vesi. Oota, mis? Ma arvasin, et me otsisime midagi musta. Siil on kindlasti midagi punast. Midagi punast, mis näeb välja nagu luu. See on natuke imelik, aga igatahes lähme edasi. Ups, ma lõin millegi pihta. See on kindlasti luu. Või midagi veripunast. See on sõrm. Tule ja vaata. Sõrm. Jah, kindlasti. Külmunud sõrm. Issand, see on nii õudne. Ma ei tea, võib-olla see ei ole sõrm. Ma ei tea, see lihtsalt võib-olla näeb välja nagu sõrm või midagi sellist. Kas sa arvad, et see klouni mõrvar lõikas mu sõbra sõrme ära? Ma ei tea, kas see on raadio. See on väike kaasaskantav raadio. See on klubiraadio. Nii et te olete oma klubis selliseid asju kasutanud? Jah, me suhtlesime sellega. Kas me saame seda kuidagi kasutada, et aru saada, mis siin juhtus? Sest ma ei tea, mis asi see jää all on. See mäletab viimast kõnet. Nii et lülita see asi sisse ja mängime viimast salvestist. Hei, putid, kus te olete? Ma arvan, et olen eksinud. Ta on eksinud. Ma ei tea, mees. Me oleme siin eksinud. Siin on küll. See on kloun. Kloun? Oh jumal. Oh jumal, midagi halba on juhtunud. Just selles kohas. Ja võib-olla see, mida me seal näeme, otse jää all, on kuidagi seotud selle raadiomanikuga. Ta oli seotud, enam mitte. Nüüd me teame, et see neetud asi jahid tõesti rapsi. Ma ei tea, aga see on kloun. Kas see on koletis? Kas see on salapärane olend? Või on see lihtsalt mingi mõrvar või tavaline maniak, kes on klouniks riietatud? Slav väljas on nii külm. Ma ei tunne enam oma sõrmi. Mis sul viga on? Tee see lihtsalt nii ja parem ära karju, sest selles piirkonnas võib veel olla mõningaid salapäraseid asju. Ja võib-olla, nagu me enne ütlesime, võib siin ikka veel olla mõni hull, kes meid jälgib, nii et palun ole vait, Alex. Aga igal juhul peame me oma uurimist jätkama, et aru saada, kas see kõik on tõsi või on need lihtsalt mingid väljamõeldud lood? Ma ei tea. Nii et jah, see piirkond näeb kõhe ja imelik välja. Vaata ainult seda metsa. Ja ma tahan sulle meenutada, et kuskil otse meie all on puhas jää. Okei, me saime signaali. Kõige tähtsam asi uurimise juures, kui oled detektiiv nagu mina, on leida üks oluline asi.
mõrvarelv. Kui sa suudad leida relva, saad kogu loo kokku panna. Vaatame siis. Jah. Siin on purunenud jää. See võib-olla viitab kaklusele. Jah, me näeme seal midagi. Aga ma ei saa aru, mis see on. Midagi suurt, natuke punakat siin. See on kummaline ja midagi musta on lähedal. nii et seal on 2 asja. Kindlasti on seal 2 asja. Proovime jääd murda, et uurimine lõpule viia. Jah, vesi tuleb välja. Ja, tore. Jah, me peame selle jää eemaldama, et aru saada, kuidas see kõik on omavahel seotud. Oh issand, vaadake kutid! Midagi on seal. See on nagu käepide, millel on punased verelaigud. Oh issand. Mis see on? See on saag, aga mitte tavaline. Vaata seda kuju, see on nii erinev ja nii kummaline. Võib-olla on see lihtsalt tööriist, külast, külaelanike tööriist. Aga vaata, see on nii roostes ja nii kummaline. Kas sa mäletad, et ma rääkisin sulle varem mõrvari relvast? Kui me selle kätte saame, siis mõistame kogu pilti. Olgu, vaatame, mis tal siin veel on. Teine asi on kohe selgumas. Oh issand, need on kindlasti verelaigud ja see ei ole lihtsalt mingi tööriist, eks. See näeb kindlasti välja nagu mõrvarelv. Nagu ma sulle ütlesin, pole selles kohas midagi salapärast. See on tõeline kuriteopaik. See on mõrvar, mitte koletis. Võib-olla kasutas ta seda saagi, et see asi ära lõigata. Mitte nagu koletis, nagu sa mulle enne ütlesid. See on lihtsalt hullumeelne mõrv, millel on tüüpiline mõrvarelv, eks. Ma ei ole 100% kindel. See machete ei tundu kuuluvat mõrvarile. Mu sõbral oli täpselt samasugune. Nii et võib-olla on see hoopis koletise plaan. Sa tahad öelda, et su sõber kasutas seda machetet, et koletise vastu võidelda. Seda relva ei kasutanud mõrvar. Kogu klubi jahtis koletist, et teda tappa. See on veidi kummaline, aga kuidas on selle sae kasutamisega? Võib-olla tahtsid mu sõbrad teha koletise jaoks puidust lõksu. Selle tõestuseks, vaata, siin pole verelaike. Nii et võib-olla sinu versioon võiks olla tõsi. Aga ma ikkagi ei usu koletistesse. Ma ei usu olenditesse, sest ma olen siin, et uurida mõrvarit ja inimeste kadumist. Igatahes peame uurimist jätkama, sest endiselt on palju salapäraseid küsimusi, mu sõbrad. Mis on need salapärased asjad, mis Terris toimuvad? Kas see kuri koletiskloun on päriselt olemas või on see lihtsalt rumal mõrvarmaniak, kes teeskleb koletist? Mida teie arvate? Kirjutage kommentaaridesse. Kui teate kogu lugu, andke mulle teada ja panen teie kommentaarile südame. Nii et lähme edasi. Peame jätkama jääleidide otsimist, sest see piirkond muutub järjest õudsemaks, kutid. Siit saime nõrga signaali. Väga tugev signaal kusagil lähedal. Okei. Vaatame. Mis seal on? See on kummaline, aga ma näen midagi ruudukujulist. Kasutame siis kirka, et jääd lõhkuda ja vaadata, mis seal peidus on. Ma püüan olla võimalikult täpne. Püüan seda asja väga ettevaatlikult välja võtta, sest see võib olla meie uurimise jaoks väga oluline vihje. Jää on muutunud selgemaks, aga ikka ei saa aru. Mis see on? Poisid, kui teil on praegu mingeid ideid või ettepanekuid, kirjutage need julgelt üles. Poisid, see on iPhone! iPhone? See sinine! Jah, iPhone! Ossa pühas on hullumeelne! Mu sõbral on täpselt samasugune iPhone. Ei! See iPhone saab minu omaks! See on minu leid! Mis?
jah, muidugi, ma jätan selle endale. See on uskumatu. Päris iPhone, kui läikiv see on. Tegelikult mulle meeldivad iPhone'id. Mis sulle rohkem meeldib? Android või iPhone? Mis on sinu arvamus? Anna mulle teada, aga vaata, kui uhke see on. võib-olla on sellel midagi sees, mõned videod, mõned salvestused. Okei, proovime selle sisse lülitada. Aga kui see on tühi, jätan iPhone'i endale, eks? Hei, vaata, see läks käima. Vaatame fotosid. Aku on peaaegu tühi, nii et kiirustame. Viimane foto näeb välja selline. Mis see kuju on? see ongi see. Vaatame veel ühte fotot. Vau! See ei näe välja nagu inimene. See näeb välja nagu kloun, aga väga teravate ja suurte hammastega. Oh issand. See võib tõesti olla sinu sõbra iPhone. Ta tegi need fotod enne, kui midagi halba juhtus. Vaatame veel ühte fotot. Oh issand, see on täpselt see hetkene rünnakut. See on nii õudne. See olend näeb nii imelik välja. Jätkame. Oh ei. Aku sai tühjaks. Oh ei, Väljas on väga külm, nii et see enam ei tööta. võib-olla mu sõber lihtsalt kaotas ühe sõrme ja on ikka veel elus. Jätkame oma uurimist ja saame rohkem vihjeid. Jätkame samas vaimus. Võib-olla saame selle laadida. ja telefoni mu sõbrale tagasi anda, eks? Võib-olla. See lugu muutub mulle järjest kahtlasemaks. Jah, veel üks asi. Siit tuleb välja veel üks signaal. Vaatame järele. Oh, ma näen midagi. Midagi, mis pole eriti sügaval. Ma näen keskel midagi kuldset või oranži säramas. Vesi. Vett on järjest selgemini näha. Kummaline. Tuleb rohkem vett välja, nii et saame proovida jääd murda. Oh, issand. Mis see asi on? see näeb välja nagu rituaalne pistoda. Mis? Kuidas sa seda nimetasid? märgid, vaata värvi sees olevaid märke. Need näevad veidi kummalised välja, aga selgita, mida see tähendab? see asi võib olla maagiline. Milleks see asi on? klubi sõbrad lõid selle erilise relva, et tappa see olend. Nii et see on relv salapärase klouni koletise vastu. Kui sa kardad neid koletislikke ja salapäraseid asju, siis hoia seda endale, eks? Aga mina isiklikult sellesse ei usu. Me peame uurimist jätkama. See näeb välja nagu lihtsalt kivi või midagi sellist. miks see asi minu käes helendab ja väriseb? ma arvan, et ma tunnen seda. Au! Mis sul viga on? Mis toimub? Ma värisesin siin nagu mingi loll koer või midagi sellist. ma ei tea, ma lihtsalt tundsin korraks midagi imelikku vist. Võta see asi ja lähme. Me peame uurimist jätkama. mu pea, sa peksid mind nii kõvasti. Alex, hoolitse oma rumala helendava kivi ja oma pea eest ka, eks? jah. See asi teeb mingit häält. jah. Oh, ma saan siit signaali. Too see lähemale. Oi. Mida lähemale sa lähed, seda valjemaks asi muutub. Oh, issand, see on nii kõhe. Mis on signaali allikas? Oota, mis? Mis see oli? Oh, issand, ei ole võimalik. See on klouni pea. Väga teravate hammastega. Oh, issand. Nii et jah, need asjad on kuidagi omavahel seotud. Slaav! kas sinuga on kõik korras? Okei, jah. Lihtsalt vaadake, kutid. Oh, issand. See on tõeline koletiskloun. See on otse jää all. Ja vaadake, kui õudne see välja näeb. See on tõesti nagu Pennywise'i kloun päris elus jää all. See on lihtsalt uskumatu. Ja nüüd tundub kogu see lugu tõsi olevat. Aga mis asi see on? Nagu sa seda nimetasid, pistoda. Võib-olla kasutati seda mustkunstivärki koletise vastu võitlemiseks. Me peame jää purustama ja vaatama, mis seal on. Teeme ära. Vesi tuleb sisse ja nüüd näeme kloun Pennywise'i pilti palju selgemalt. Ja see on muutunud veelgi hirmuäratavamaks, kutid. Tema silmad vaatavad otse mu hinge. Oh, issand.
aga lähme edasi. Tõehetk, kutid. Kõige õõvastavam tõehetk. Mis nüüd edasi saab? ole suu juures ettevaatlik. Suu juures, loomulikult. Vau, need jäätükid on nii puhtad. Oh issand, tema silmad, tema suu on nii õudne. See näeb nii imelik välja. Oh issand, vau. Su sõbrad näivad, et nad võitsid teda. Tundub, et nad kasutasid seda relva. Nad võitlesid klouni vastu ja nüüd on see Pennywise'i jäänus. Noh, jah, Pennywise on nüüd surnud. See ei pruugi olla lõpp. Kloun võib tagasi tulla. Me peame oma uurimist jätkama. Poisid igatahes, kui me saame sellele videole palju vaatamisi, siis palun tellige ja me jätkame oma uurimist. Võib-olla leiame veel rohkem õõvastavaid vihjeid selle lolli klouni kohta. Või võib-olla teiste erinevate koletiste kohta. Loodan, et teile meeldis see video. Aga praegu... Hei, Alex! Lõpeta see ära, eks. Ole selle maagilise pisto taga ettevaatlik, eks. Nii et kutid, ma arvan, et me peame siit piirkonnast lahkuma, sest see tunne, see imelik tunne, et keegi jälgib meid või keegi on lähedal, ei jäta meid rahule. Minu nimi on Slav, see on Alex. Aitäh vaatamast. Kohtume varsti jälle. Ärge unustage kanalit tellida. Lähme, Alex. Tule. Noh, õõvastavate silmadega, võib-olla suuga, nii et see oleks kaugelt lahti umbes nii, kurat, ja kõik oli püstises formaadis. Justki oleks see tehtud iPhone'iga.